Nawala ang antok, Titi. Hindi mo buksan. Teka na, sweet. Hindi mo buksan. Ano kaya na? Ayun. Ayun. Wow. Ano ito? Oh my God. Ano ito? Oh. Thank you so much. Thank you. Thank you talaga. Ang galing manusan. Happy Mother's Day. Thank you, Tita. Thank you. Wow. Siya, pwede na bang gamitin? Mag-display ko ha. Try natin. Ang bango. Hindi. Thank you. Asan? Ay, ito. Naku. Akala ko wala na eh. Thank you, God. Oh, nice color. But thank you. Ikaw talaga. Ang galing mong manorfice eh. Thank you. Ang ganda. I like the color. Try ko na. Try ko. Try ko na. Happy Mother's Day, sweetie. Thank you. Ay na, nagis ako. Nagustuhan mo ba? Thank you. Yeah? Oo naman. Na-surprise niya eh. Ganda naman ito. Sige, thank you. I like this. Bango na amoy. Ha?